tala pu keng sarili tang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, John Romel and April Manlutak, Abelina Salonga, Jacob Rud Salonga, Eliza Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Jose Marie David, Cristel Jane Sason, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Hami Sikat, Adolfo Garcia, Consuelo Abarrientos, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Froilan, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Ralph and Aisel, Romel and April, Ramil and Lian, Rodenel and Carlota Manlutak, Adolfo Garcia, Manuel Epipania, Doc, Mike, Lisa, Mandrick, Erica, Micaela, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Eric Dutch, Jenjen Tantenco, Richard, Paulo, Regina, and Ricardo Giao, Sikat and Almario family, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Edwin and Teresita Zaraza, Romeo and Luz Guevara, Mon, May and Shanika Tingson, Juanito and Aurora Sunglao, Emiliano and Fe Tingson, Benedict and Ann Sahagun, Maxi and Brent, Gilbert and Len Gasa, Lay, Angelo, Belia, Chris, Cor and Ashley Sunglao, Mar, Emmanuel Abaday, Lucas, Jacob and Ezekiel, Benedict Padrinao, Pedro and Uliana Salonga, Ariel and Daisy de los Reyes, Enedina Bitwin, Ricardo Bondoc and family. Para king birthday nang Rans Steven Tingson, Estelita Entendes, Ana Lacson, wedding anniversary, Mario and Pe Garcia. Para king makapasbaling kayadwanan da di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene, and Perdi Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen, Paul and John Patrick Passion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynalda and Clara Batak, Rowena Passion, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa, Marie, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Raymar and Ralph Manlutak, Alfredo Junior and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escoto, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica, Princess and Rodolfo Santos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan, Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Marcelina, Deomar, Ivy Santos, Ashley Jinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Rueso, Kevin Abarientos, Catherine Abarientos, Eliezer Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malvar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Henner Paharit, Michelle N. Paharit, Arturo Torres Junior, Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Cuico, Romeo and Roa Manlutak, Abreta, Mariel, Laika, and Raymar Manlutak, George and Marlene Hinco, April Grace Ferrer, Kevin and Fam, Sally Santos, Alan Pineda, Santos, Angeles and Pineda family, Ophel Mendoza, Elmer, Cherry, Garrett, and O'Neil Ocampo, Frances Joy Ocampo, Lakindanum family, Edward Payumo, Stephanie Nulod, Mark Manlutak, Fred Kayanan, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Cristobal, Christopher, Cedric, Christian, Bernald David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Eliza Lois Kayanan, Chona Manuyag, Mark Manlutak. Para king malagwang kapaldanan da di Lutgardo de Leon, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Obstain, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Bedrijo, Nenita Cangco, June Sarmiento, Evangeline Santos, Eli and Arvin Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, John Rael Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remio Serrano, Florentino Reyes Junior, Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Tarok, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenia Inco, Josie Hinco, Brigida Lansang, Ellen Bocolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lusung, Leonardo Magtoto, Gabriel Ragonesi, Eda Baleti, Angelita Dabu, Alona Palo, Anthony Gosum, Jay Cauling, Ninia Ley Gonzales, Rosario Gilas, Epipania Liangco, Melchor, John John, Aime, Clarissa David, Ray David, Tess Baging, Bensi David, Mary Jane Correa, Baisel Julian, Aiden Borlongan, Tony Baluyot, Lani De Jesus, Demetrio Sarmiento Jr., Kali Dennis Lamera, Irene Kiambao, Ray Cortez, Leslie Pineda and Aldrey Louis Pineda, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Euprisina Aquino, Prince J. Manansala, Rita Tiongco, Maria Dizon, Richard and Gilbert Cuenco, Mario Garcia, Clarice and Clarita Serrano, Mark Robert Abaday. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, De Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quentin Senior, Quentin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristita, Antonio, Maria Emericiana, Marcial, Trinidad, Roberto, Herehilda, Librada, Rodencio, George, Nenita, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Nolasco, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenida, Damasa, Cosme, Marcelino, Marcelina, Carmelita, Noel, Takisi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Popong, Hombilina, Ernie, John King, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, George, Gregorio, Mylene, Magdalena, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Odesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godolfredo, Ernesto, Alfonso, Raymundo, Maxima, Francisco, Carlito, Ricardo, Benvenido, Lucina, Masin, Bray, Reynaldo, Rodolfo, Chris, David, Alfredo, Miguel, Maria, Juana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Brain, Noel, Purificacion, Hermiheldo, Asinta, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Lodia, Milagros, Dolores, Felipe, Remeo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Remeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Juaning Songlao, Faustino, David, Erlinda, Alipio, Reynaldo, Seriano, Maria, Lourdes, Marcelino, Bituin, Arturo, Generosa, Ernesto, Maria Cristina, Bernardina, San Antonio, Manuel, Alfredo, Rolando, Peter, Michael, Mark Anthony, Lorenzo, Vicente, Virginia, Abelino, Felix, Antonia, Arsenio, Atanasio, Pepito, Marciana, Tomas, Leonor, Lodi, and Grace, Virginia, Pedro, Mateo, Marciano, Severino, Marta, Dani, Diosdado. At ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Kapasalamatan, Micah Ponyo family. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat tang magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan ta lang yan isisyan ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita ipanigapu ku kang Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dagdagan mu sa ing kasabikan ming tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang makakera ku, meninap ku, at ikit ke ing metung a malikmata. Titiup ing angin ibat king makapadurut, at sasapulan na ing danum ning dayat malat. Sinaka la ring apat a mangaragul a lasip ibat king dayat malat. Ing balang metung karela, makayaliwa ya king metung at metung. Ing mumuna kalupa yang leon, dapot atin yang pakpak anting agila. Kabang pagumasdan ke, meputput la ring bagyus na. Mitas ya ing lasip at tinalakad yang anting tau. Kaybat na nita, miyabie keya ing kaisipan tau. Ing kaduang lasip kalupa yang oso, makatalakad ya kapamilatan ding keyang bitis a tauli. Atin yang kiketan a atlung tagyang pilatan ding keyang ipan, at ing metung a siwala sinabi na keya, "Sulung, kanan mu ing anggang karning agyu mung kanan." Kabang pagumasdan ke, linto ya ing aliwang lasip, kalupa ne ning leopardo, dapot king gulut na ating apat a pakpak, kalupa ra ding karelang ayup, at atin yang apat a buntuk. Atyu keya ing aske ning ating upaya. Kabang pagumasdan ke, linto ya ing kapat a lasip. Masikan ya at makatakut, ampong makapangilabut. Paglapakan na la karing keyang ipan a bakal ding keyang biktima, at kaybat pandamusakan na la. E re kalupa ring aliwang lasip, atin yang 10 sagu. Kabang pagumasdan ku la ring sagu na, ikit keng linsut ing metung a malating sagu, busal da ding sagu. Begut na la ring atlu karetang sagu dang atyu na karin. Iting malating sagu, atin yang dakal a matang tau, at metung a yasbuk a milalalu king pamagmayabang. Kabang magumasid ku, ring tronung luklukan, mibili la. Linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imala na, at ing buak na dalise, anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na a makabili karing milalablab a parugang. Ing metung a mamagus anting batis a api, lulwal kaniti. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun na la man ding taung pakatalakad king arapan na. Ing piamanuan king husgadu migmula at ding libru mibuklat la. Kabang magumasid ku, daramdaman ke pa murin ing malating sagu a magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe ku, ing kapat a lasip pete re, at inatsa re ing bangke na king api, at meduluk ya. Milako la upaya ring aliwang lasip, Dapot mipaintulutan lang manatiling mabie king ditak pang panaun. Kanitang malikmat a ikit ku king kekaba ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi, at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, paligayan ye't parangalan, mangga mang kapilan. Ulitan taya. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Ikong bunduk at talimunduk, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat pu. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Sabla-sablang bage tutubu keti king yatu, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat pu. Purian ye't parangalan, mangga man kapilan. Ikong sibul ning danum, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Dayat malat at ilang, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat pu. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Lasip king dayat malat at sablang bage, mabibie king danuman, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat pu. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Ayup a susulapo king banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Sablang animal, malyap at matunud, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Pakibat pu. Paligayan ye't parangalan, mangga man kapilan. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Selita neng Jesus karing alagad na ing metung a talinghaga, ngana, lawen ye ing dutung a higera, at ding aliwa pang dutung. Nung akit yu nong manulud, balu yu king kauran malapit na. Makanyan mu naman, potang akit yu nong mangapalyari reting bage, balu yu king malapit nang datang ing pamag-ari ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti, bayu la ngan mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ing amanu ku manatili. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ku pung metung a kakaluguran, ngeni pung panahun ning pandemya, sebianan ke, sabi ku, nung ala karing importanting pupuntalan, e na ka pa lulwal bale. Bista matwa, bababa la reng kasu, mimingat pa murin. Makanyan pu parati ing panabilin ing amanu kaya. Ay, wa, Among, mimingat na ku man. Pero every now and then, lulwal, lilibut, mamasyal. Anggana pu anyang mag-message ya, "Among, pakipangadi yu ku pu." "Ninanu ka?" ngaku. "Maka-hospital ku, positive ku," ngana. "O yan," ngaku. "O yan ing sasabian ku. O yan ing pengamanwan ku. O yan ing amanwan ku keka." Pero e ka mekiramdam, masyas ka buntuk. Deng mu naman pung ating bisyu, e wari makanyan mu naman ing sasabian ta karela. Tuknangan mu na ing sigarilyo. Tuknangan mu na ing alak, ala na ka mang apala ken. Ing apala mu, sakit. Uling ing papalub mu king katawan mu, e mayap. Makiramdam la? Ali. Kaybat damdaman mu na mu, "Ay, Among, karakal ku pu panulu ngeni." Ayan. "Dakal bawal ngeni." O, yan ing amanwan ku. O, yan ing sasabian ku. Pero, mekiramdam ka? Ali ka. Ngeni pu, usu ing online gambling. Makanyan mu naman pu ing sinabi ku ketang kala, "Ay, ala kang apala ken, wa! Kumabid ka, patakmanan na ka pa. Sige, kabid kang kabid, ay maswelu ka, darakal ka pera. Pero lawen mu, e lumambat ing kinabid mu, kunanangan at ing e gana-ganang atin ka pa. Pelalung ita, napnapan na." O ita pu, pemisali na ing saken na, makasanla ing gabun da, dakal ya utang kareng kamag-anak na. Nang sinabi ku kaya, "O yan ing amanwan ku. O yan ing sasabian ku." E ka mekiramdam, ing sarili mu yang pekiramdaman mu. Ngana ning Ginu, ing banua at ing yatu lumipas la. Dapot ing amanu ku, ing amanu ku manatili. Bayu ta pa pu mibait, atyu ne ing amanu ning Ginu. Ngeni kasalukuyan, atyu ya ing amanu ning Ginu. Maluat ta nang mangamate, atyu ya pu murin ing amanu ning Ginu. Kutang, makiramdam tamu naman ing amanu ning Ginu. Pakiramdaman taya naman ing amanu at sasabian na ning Ginu. O ing sarili tamung nasa yang pakiramdaman tamu. Madalas pu, pota pung bayu ku mangasal, payaus ko pu rening kakasal ku, makipagkwentuhan ku karela, makipangumusta ku karela, ban lubus ku lang akilala. Kaybat madalas ku pung daramdaman karela, lalung-lalu na pu potang mangumpisal la, ngara, "Among, makanini pu pala kasakit ing makiasawa. Wa, kasal ke pa, pero ngeni panandaman ku na nung makananu kasakit Tutu pu pala, tutu pu pala ing sasabian da reng pengari ku, lalung-lalu na ima ku, anyang dalaga ku pa. Pero e ke pakiramdaman, babaliwala ke, at potang masusura kung panyabianan na ku, lalabanan ke pa ima ku. Ngeni pu, ngeni ku akakit, ating e gana-gana. Pota palang pangamanuan da ku reng matua ku, e naman pala para karela, para mu naman kanaku. Nya pin pu tandanan ku la ngan ding e gana-ganang amanu, a e gana-ganang pangaral da kanaku. Ika kapatad, pilan mu neng beses dimdam ing amanu ning Ginu? E mi ya naman papansinan, babaliwala mi ya naman, lalabanan mi ya naman, o ing sarili mu mung amanu yang pakiramdaman mu? O yan ing paganaka kekatamu kaniting kabengian. Ing amanu ning Ginu bie ya. At nung bisa kang bumie, makiramdam at tuparan, tukian ing amanu ning Dios. Kapilan man e ka malilidalan, uling tayran na ka angga king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios, manalangin ta keya para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugat ning kabiasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba, a papamunga karelang labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta mangalalu o dirirya kareng aliwa, nune magobra tang matalik king dake ning ubasan a mipagkatiwala kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, kaligayan mu ing mamunga king dakal. Maganap sana iti kapamilatan ning malapit ming pamakiugnayan king Eukaristia kang Kristo, a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, iting sakripisyung yayampang mi, anting kapamintuan king utus mu, ibayu na sa ning pangaku ming maging tapat king kekang amanu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe nang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, Gaan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Mitmung kapanalig at lugud king Ibpa, maus tamu ngeni keya, king amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ing pamilungan agpang king kaburian, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad da ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nu makananu meng ipagkalub kekami ing katawan at daya ning Anak mu, makanyan kami naman sanang patnubayan king Espiritu mu, ban aparangalan da ka e mu karing labi mi, nune anti mu rin king pamibie-bie mi, ba keng bilug king kayarian mu. Iti aduan mi kabalatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu ing misa tamu, alas 6, o atin tamu pung misa bukas, alas 6 ne ning abak, para misa ning Birhen Milagrosa. Ulitan ke pu, atin pung misa bukas, alas 6 ne pu ning abak, 6 a.m., para misa ning Birhen Milagrosa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne. Ume tana ngan ngeni king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan.